abang phu abang pitume la Adhar card long kiling a mobile number chiting ne dat hota doto ta hai mine lapen kunane jongsi pan card ho kaslami lapen kaprek son a documents kaslam hota wala documents kaslam adim nalitum phan son Adhar card long kiling a mobile number nahang share hota dota hai sitame nalitum chiting ne dat pulote mate chiting ne dat pulote nalitum jongsi sim hini kithom ka use abang fitum do pulote Koloso number ne ala Adhar card ka kasimara hot kipidundun jongsi chiting ne dat pulote nalitum koson si imina mobile pen minute ing sivet pen ka olai thegi ma mate ka chichini ma labang ke nalitum lasto video along thek monlong ikpo tangte pada depend pen video pang chengnang lapen nilimen ke kadoka veta chini lo nilimen laki Avinash Teron lapen non kilang bom labang ke nalitum kadoka veta chini lo lapen kachingona ya channel lo Karbi 2.0 YouTube channel labangso channel long jongsi kumane abang phi nang kahumri milang pole nalitum subscribe repin pene dam igrino lapen adung head bell arjan tadi da nalitum ber poning tiano la ala pulte ason sona video nalitum dak theglong igver pol lapen voreng war sai pustami kaprek akimi scheme pustami nalitum dak laso YouTube channel along long verpo mate info jar information tame nalitum kilong da prangya fanlo tangde pada depin pen pangcheng lo nang mate langpon lo nang koson si la mobile number kaulai ning ma la bangan nalitum theglong ikpo tangde langpon lo nang lapen aprang sinalitum la screen long thek molong pon ang litum azad a browser pen le dam stamin nalitum tok igrama UIDAI leson tok igo lapen search igo mate ri igdet pen nalitum atheng no stamel leson arjan dang chiklang ikpo lapen nalitum na athaksi thegloi UDAI lesodim nalitum beregon dak ber igdet pen loading po sabso nalitum dak hong chatnang po lapen dak Adhar official website chingpu ikpo la penalitum dak pen aprang se language penalitum dak select ponang po KOSO language penalitum ka use mal so language nalitum dak pen select pon ignang po nili dak english select pon english nili select iglo english si lang vermar english akhor pen nili dak select iglo la penalitum ke thegeling dak pen chongwai pon iglo la language mate alam bangke lapen lason nalitum athengno da official website da chingpu ikpo UDAI lapen .gov.in la Adhar official website ro kaduk ave tumta chini ta haipo lapen nalitum kiwang thuneng bangke dak thegloi athak dak nalitum dak pun thek polong po la get Adhar pu tok dui lapen update Adhar pu dui lapen Adhar service pu dui lapen lason thata sida ketok bang do stamina nalitum la Adhar service along se option bange kidolo ni dak jumna pik po lapen kidam nei nalitum bangke la sodim dam nang pola verify and Adhar number po along se nalitum ber ik nang po la sekadu ka behna chuning rila nalitum video kicheng pen kijot an kilang ye fanse athema video lang thorte te nalitum la step process mate krada kalam nalitum dak chini ke dat po mate theglong le thekdunong le dat po jong skip lo pole theklong le dat po yo lambang la hello lapen dak ber ignang po dak ber ik pen loading po sabso nale tum dak chonghong ik chetnang po loading bangke lapen aprang process ni li dak pen piklang pon ik po lapen aprang bang akam bangke lapen dak chingpu ik po dak alom sing hong ik chet lana lapen dak asap so dak loading po nalitum dak thek ponong po screen along dak loading woilo non la loading bang hong ik chenang po dak wang ik elo lapen afrang sin nalitum arideng Adhar card bang donang po la so Adhar number bang nalitum la so dimber nang po lapen la captcha thekloi nalitum la captcha bang nalitum a mobile long taka pregi jong si la so khor nalitum lang thik thik pulte la pu kung di la so dimber thigo ante da captcha bang che chance po mate da ka preg wang po la so captcha dak lang ding penalitum la enter captcha po long ber ik nang po la pendat Adhar card la pen la captcha berdat pen finalitum la proceed
and verify Adhar pula so dim ber ignang po asi padar depin pen nili da Adhar number bang ber pon ikpo lapen nili da Adhar pen captcha ta nili ber ik alo lapen aprang process nili na piklang pon ikpo nali tum ta Adhar pen la captcha ber de pen phit amo nili nang thana sons nali tum project and verify Adhar po dim ber ignang po dak ber ikpo nali tum dak thek pon long po lapen dak details bang dak na chiklang ikpo Adhar verification completed lo nali tum dak thek longi lapen nili dak sab chiek pen piklang pon nali tum afan lapen la age bang dak bang la sons na chiklang po age la so Adhar card bang phu mate abang phi la sorta bang 20 lapen 30 years an se doi lapen gender bang la female Adhar card lo lapen dak state Assam lo nali tum thek pon long po lapen mobile number nali tum la per thek pon long ikpo mobile number ban nali tum dak thek pon long po la last 3 digit an se dak piklang chot lapen 7 digit bang dak piklang pon pe la sinali tum dak pang thek nang po la last number nang li number ma kalima la bang ke nang li tum lang ik nang po jola hello lapen non ko kapre ka fanta lang thunang dak nang li tum dak thek long le screen along nang li tum ning chibi go 916 la so abang phi Adhar mobile number bang Adhar long killing don mobile number bang ke la hello lapen ako back dam thunang back dam det pen kai ke son ako ada fill up thunang lapen nilidak aku kapre Adhar number lapen capture berik alo lapen capture berik det pen fit amo sonali tum la proceed and verify Adhar podim berik nang po dak berik det pen loading po sabso lapen loading po dak na chiklang ik po Adhar verification completed nali tum athak bang Adhar number do ik po lapen la so abang phu mate abang phi arta bang ke Adhar abang phi arta bang nali tum dak pen thek long po dak exactly dak bang tokte stame dak 30 lapen 20 lapen 30 years ang bong moms do po lapen la so Adhar ahem phu lake dak female lo nali tum thek pon po gender male lo lapen state tang sivel lo Assam lo lapen mobile number nali tum dak last la 3 digit ban nali tum dak thek long ikpo jola son thak thak nali tum chiting ni igdat pula la son lang ikmelo nali tum lang igo mate try igo kumane abang phi tum do hola Adhar ka salama hot kusum anum borni la ho piden pula son chiting ni datiti do la so puthak lo la bangke la so video kilang panali tum asap sowet sta chini ikpo mate thek ikpo pusining thelo lapen la bangai lon la last bangai nili mitha Adhar ma se chelang iglo la bangai nali tum dak thek lo nili number ka do ka weta chini last 575 la bangke nili number lo la son thak tak nali tum ta lang ikme la simang hunang nek koson si la Koloso phone number se Adhar card long kidoma la bang kenali tum hunang ne jong se cheating ni dat put non ni le na piklang pona process son la nali tum ta try ikon la lo put nali tum chichini ikpo la se la so video kilang bas tame asap son nali tum thek ik pore pusining thelo lapan video kan ma share ego la pena son video kilang long ba me fanali tum la Karbi 2.0 YouTube channel bang ke subscribe ikon tangte pinya video lang mola cholo la sidu me thak me ka duka be Karbi 2.0 kilang ara do amas tame nilhen pen KARDOM